tuma kha khat lai khawng a kei lian bangin ka gen khak ka phawk tiuteu om lai in ah, hih dan i gam siatna khawng om ciang a, a diakdiak a gam nuam a omsate in ah kei tawh kisai khol kei, zong cia sawm khol keng, ka innkuanpihte zong om kei khawng ci ngaihsun thei e maw. A taktak siatna pen i omna mun mun ah tung thei lua. I gam pen a leitang a hoih loh man hang a siatna a tam bek hi in ah, siatna limlim pen i om omna ah tuak hong tun theih lam pen tun kumpi thak hong kah teh kitel mahmah e maw. In tua tengah hih dan a hih kumpi thakte, US a kumpi thakte hong gamtat vet leh kua teng kithei nai lo, hong lawn kik thei. Ei omna mahmah zong i gam sungate i zatui zaha amau a mu lo, ei hih tangah a lei zo lo ding khawng kisuak kha thei ding cih khawng hi in ah, tua ahih manin ah koi a i om zong ah pen siatna pen hong tung thei hi in ah, tua ahih ciangin ah i cih theih sung zawk deuh teng pen i innkuanpih i sanggamte, ei le ei kit banga i vengte, i paamte huh zawh za i huh kei leh siatna pen in ah US a na om zongin ah, a dang UK a na om zongin, New Zealand a na om zongin ah siatna in pen hong tun nop teh hong tun lua mahmah hi. A tawpna ah thuman lopi a kimante khawng aw cia gal ngaihsut ziau khawng pen a tawpna tu mahmah in White House sung na om zongin ah hong kiman ziau thei cih pen man hong piang semsem sa ing. Tua ahih manin a dangte sang i cih theih zawk deuh sungin ah i hih zawh zahzah, i hih theih bangbangin mai pan ding pen a revolution na uk a na uk kei zongin mihing hihna tawh vaipuak i neihna lam tua phawkhuai mahmah hi ci hong remind kik nuam ing. In ah tua lo ahih leh i gamvai ahi zongin tu lian laitakin ah Chin Brotherhood Operation Falam kido in Okatha pan ah President in piang bangbang hong gen khin. In tua kihanciam in zawh mateng do ding cih hi ngiungeu in ah a kido takpi hi in ah, tua zawh mateng do ding cihna ah tun kha nga bang a pha ding hi ta. In Zo suan tate tangthu ah, Zo suan tate ka ciang Tedim Tonzang bek ahi peuhmah lo. Hih a Chin history ahi zongin ah bang tangthu ah a sawt pen galdona khawng a piang ta hi in. Tua ahih ciangin galdo dan experience pen kum 30 a kicite sang zong a kinei zaw, galthu zaw kithei zaw, a dan zaw kisiam zaw hi in ah, tua dan dinmun a kitung ta hi. Hih dan a hih pen thuman a ding galdona ah hih zahta mapanna pen i Zo suan tate tangthu ahi tan, tangthu thak, laimai thak a piang to hi ci hong gen nuam ing. In kisem suak ding, mahmah dong kihanciam lai ding. Tua tengah hih a Zo lenate tena cih dan in ah no bang hih sum dongdong in ah bang hih hong cite in ah a kisem hi. In tua Tedim Tonzang lama thautawi lakah zong mi tawh kibat lohna pen ei pen tuamtat tangtat om lo, mi tawh do khawm, mi tawh thuak khawm, mi tawh na sem khawm i ciangin ah ei hun ciang zong ei tawh a ding khawm ding, ei tawh na sem khawm ding, i hamsat ciang ei tawh mapang khawm ding lawm le gual a kinei hi. Tuate tawh na kisem suak ding hi ci hong gen nuam ing. Tua lo hih CNC Chin National Council vai pen ahih leh mipihte zong hong gen nuam ing in ah statement dal nih Kawl lai le i Mizo lai a kisuah tua statement lo ngal a dang bangmah om lo in ah, a kisem simsi zong om lo in ah, kalsuan khiat loh ding mah kingim in om ahih manin tua zahta na patau kei un. Ei a ding lampial nading, kalsuan khiat loh penpen nading in ah, lampi man i tot theih nading in ah kisem hi in ah, patau ding om lo hi. In tua lo tua vai a mimal a interview a dawng ahi zongin mimal a a gelhte ahih leh official hi lo, amau mimal feeling, mimal muhna deihsakna hi in official hi lo ahih manin ah, official ahih leh tua mai khat tua dal lo buang bangmah om nai lo hi cih zong gen nuam ing. In tuni in ah hih tawh kisai in I Zomite sang naupang i Zolai simbua tangthu a i sim a tom mahmah le a hoih mahmah khat om in, tua pen Mikangte i tangthu bel hi in a, tua a kilet kik hi in a, Miksi le Kauphe tangthu ong gen, ong remind kik nuam ing. In Miksi le Kauphe om in a, Kauphe in pen hih khuakhal sung pen khuahun zong nuamsa, kimawlmawl mai, a ut ut a om, a utte lum, a utte vak, a utte ne. Tua laitaka a sun a zan a Miksi in a an ding khol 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 in a, zong tawl mai, gim mai, tawlnga vet lo, sep cipia sem in a, Kauphe in zahpih liang e. A nang bang hang hizah tak kitul mawh kei, bang hang a nang buaipih kei ni hia ci in a, a Miksi in a, a hun tun teh thei ve ni teh cih na dawnsan in a, a tawpna phalbi a tun taktak teh a Miksi in a lungkia lo taka hun hoih laita na sem a Miksi in a, a nek ding om, a innkuanpih, a tanau a sanggam teng vak zo hi cih tangthu pen i theihsa hi in a. Tu lian laitakin a zong a sun a zan a ko teng bang mu thapai ding nai ve ua, live khempeuh ah na kisem kei. Bang hang hiam cih leh a hun om lai-a i sep kei leh a hun ong om nawn lo teh i kiko kei hang piang nawn lo. Tua ahih manin eite zong a hun lai in a, a hun om laitakin a live ang kah kei un zong ci peuhmah khang. A Zoom ah zong ong tu mante tu maw, a hiang a Zoom ang tu un zong ci khang. Om omna pan hih theih bangbang, sep theih lai in i sep kei leh sep theih nawn lo hun teh ei a thuak ding hi ta cih gen ni. In tu lian laitaka i buaipih pen pawlkhat khatte in a, a diakdiak a Zogam context a thei lote in a, a Tedim kia khangno li le nga pum buaisa kha pong maw kei maw. Bangmah sem kei un cici a, ong galsai pong om. Sep lo a kiom thei la kinuam lo ding e. A hiang hi pen a Tedim vai hi peuhmah lo. Mit hong in a en le hang gambup ai ve hi pen. Ei kia kha buai tangaltal hi peuhmah lo. Kachin te na en leu cin, Kachin ten do cipia do. Amau Kauphe dan na tam lo. Do cipia do. Karenni i cih Kayate do cipia do. A kipawlna min bel gen nawn dah ni. Karinte do. Tun Zogam ah Zosuan tate teng in i Zosuan, i Chin history Zosuan tate tangthu ah khanglam bup tawngpai maw, Sawtan lam teng suakta cih pen leitung bup i tangthu ah masa penpen ahi ve. Tua zah tungta uh. Munten do lua kisa, sep cipia sem. Rakhine, Kalay, kua phak dih nawn peuhmah lo. Lamdang kei. Rakhaite tung pan pilna sin ni bah kici liang. A UN nangawn in a hopih ta hi ve. Ei UN zum mai-a lungpho ciang hi peuhmah lo amau. A UN ngiat in a va contact a kuppih hi ta. Nidangte Bangladesh kumpi in zong hopih, India kumpi in zong hopih, i theih loh hang a hopih simsim hi. Kumpi level hi ta. Ei i ketkuet veng khat le veng khat kidelh vanvan a kitawng level hi peuhmah lo. Shan, tu lian laitaka Northern Alliance a Shan teng bang a gam uh zai lo liang va daih cianga SAC kumpi in a Sente mai-at a Sente tung pana a ngen kik zazen dinmun hi na. Hih pen a ei kia kitangtat kia kipumteisak hi peuhmah lo in a tuihual sungah sep theih dan a i sep kei leh zekai mahmah. Zekai khin hang a hiang kiom lingleng lai in a ZF UPDF Zoland a hong zawn ung lampi kikhial lo hi, sem ding hiang. In ei pen Kauphe dan hi lo hiang, Miksi dan in a citak taka hun om sunga sep zawh zahzah kisem ding hi ci hong gen nuam ing. In thukhupna dingah leitung tangthu ah ideology ci mihingte kimakaihna, tenkhopna, nuntakkhopna, koici leng hoih ding, koici leng an khing, an sa kikham ding cih khawng kingaihsunsun in a ideology tampi om. Political ideology, liberalism a cihna mun mah, communism a cihna mun mah, ideology tampi om in a. Tua lakah hih zahta ngaihsutna hoih, gam makaihna ngaihsutna hoih, tampi om mah ta se le bang hang a tua dana nungta lo inah siatna khong tung hiam, bang hang kikhel nading lampi hoih kithei napi in kikhel zo lo hiam cih a kan uh cianga tua tengah a hang tampi lakah khat, a hang lian mahmah khat pen free riders ci. A laka a chang mi chang sa maw chang khu tua lungsim neite hanga gam khangto lo hi cih kimukhia. In tua ahih maninah ei mi sungah zong lampi hoih a thei lo om lo, a hianga en bangmah sem lo ding, mi in na do do ding tawh hete ei lutsuk ding cih khong, en gal et ding cih khong. Tua dana free riders i om sung teng cikmah hunah khangto ngei lo ding. Pastor i vek inah pastor i sem zong thupha ngah tuan peuhmah lo ding. I vekpi a sun le zana biakinn ah antang thu i ngen phial zongin na i sep kei leh Pasian zong hehpih tuan peuhmah lo ding. Tua ahih manin sep thei hun lai-in sem ni, free riders a cih tua mawk na ngah nuam cih lungsim peuhmah pai ni. I pai kei leh a hun cunteh kuaman a tawntung hehpih dihdih zenzen lo ding hi. UN nangawn zong hehpih lo ding. Statement hong tho hang an zong vak peuhmah lo ding. A semte bekin a ne kha ding. A Lai Siangtho principle mahmah zong tua hi inah. Tua pen tuni nipi ni ahih maninah tua zong i omna tekah lungngaih huai hi. Ei pen a chang mi a chang sa cih free riders lungsim i paih kul hi cih tua hong gen nuam ing. In tua i nasepnate pen pawlkhatte inah no Kawlte ding na sem peuh ung ci zanzan inah vision pen hong kigengen hin, ei le ei ki-uktawm theihna self autonomy kici vision a kinei hi inah. Self autonomy cih vision, self autonomy a dinga nasepna ahi lo minam movement peuhmah pen minam sal suahsakna hi zaw hi ve. Tua hi cianga self autonomy a ding sem cih nak leh gam le minam a ding nasem hi inah. Self autonomy tawh a dia sem lo movement peuhmah pen minam sal suahsakna hi. Sal bang hang suaksak ci ka hiam cih leh ei le ei ki-uk theihna self autonomy cih a kihel lo lel pen ahih leh a sal hi ta, ei a to hi nawn lo, a sal ahih cianga self autonomy a dia sem lo movement peuhmah pen minam sal suahsakna hi. Tua maninah a kuamah ciat hong zawn kik ung, kipat a kipan a kihel a lamkal ah a lungkiate zong zawn kik ung. Lamkal ah lungkia lo napi inah vai tuamtuam tawh a buaite zong hong zawn kik ung. Kipatna lamah hong telkhial inah hong kokote zong hong zawn kik ung. No peuhmah hong homan peuhmah lo hi ung. Zong hong huat sawm lo hi ung. In SAC te zong a policy bek hi kei, a mimal a zong a kiho kei man zong hi peuhmah kei. A kuakua hong zawn kik ung, mapang khawm ni inah. Zanai cih dan inah a chau ni chau sa lungsim pan inah i gam le minam a ding inah citaktak inah sem khawm ni cih. I tangthu ah anashin sanit cih dictatorship a om sung peuhmah kuamah a ding mi tawmno ahi lo, ukna buluh a lente lo siah kuamah a ding a hoih om lo. Kawl ahi lo, tu lian laitakin ah Myanmar gambup ah ukna buluh hi ding inah anashin pen ei mite hi leng zong amah tanau lo siah ei a ding zong hoih tuan lo. Tua hi cianga anashin sanit limlim ah kua minam peuhmah ding a hoih om ngeingiat lo hi cih a tawntung a i theih kul hi. Ahi hangin a thu khat ahih leh bel hih 1962 ci ni maw, U Ne Win inah ana teng khit a kipan a bel ahih leh minam neute inah a diakdiak a pau le ham lamah ahi zongin i ngeina cih khawng, i biakna vai ah bel a dangte sangin ah netniamna bel kingah zaw maw? In tua bel om. Ahi zongin ah a tua lam bel thu tuam ci ni in 2021 ma dong ciang a bel ahih leh anashin sanit nuai ah a hampha veuvau ci dan bel tam tuan peuhmah lo hi in a hoih thuak khawm hi hang cih tua hong gen nuam ing. In nihna bel ahih leh hih dan ciangin ah en a Kawlte a do hi peuhmah lo. En ai cih dan a anashin sanit, a sanit do in ah tua hi ciang a KIA ahi zong, KNU ahi zong a, a kuakua in ah system change a cih thapai uh. System kichange le a system thak sungah a Kawl ahi zongin ah, Kachin ahi zongin, Mon ahi zongin hong kah ding hi lele maw. A system om peuh le minam khempeuh a ding a hoih pen a ding kihanciam thei hi. Tua ahih manin a Kawlte cih tuan veva zong hi lo cih gen nuam hang. Tua ciangin a thumna bel ahih leh en pen a Kawl ahi zongin, a Zo ahi zongin, a Mang ahi zongin, ei pen a thu tawh paite. Tua ahih cianga Zomi sung ahi zongin ah, Kawl lak ahi zongin, Karen lak ahi zongin ah, federal democracy a deihte bek tawh ei a ton. Tua ahih cianga hua nu hua pa pen Zomi ahihna tawh ei ton tuan peuhmah lo. Hua nu hua pa pen Shan ahih mana ei a ton hi peuhmah lo. Federal democracy a deih lote tawh kuamah tawh ton lo ding. Amah le amah Chin a kici zonga, amah le amah Zomi a kici zonga, amah le amah Bama a kici zongin, amah le amah Mon a kici zonga, federal democracy tawh a tonkhawm lote tawh ei tonkhawm tuan peuhmah lo ding. Ei pen a thu tawh kipai. A deih tua federal democracy tawh a deih peuhmah tawh lah kitawt sawm lo, ki-it ding, kilem ding, hanciam khawm ding ci ahih manin ah, khum kik le hang anashin sanit ah a hampha veuvau cih ana neite i tanaute lo siah kuamah din hamphatna om ngeingei lo hi. Tua ciangin Kawlte a langdo kei hi lo, Kawl sua zong a hoih om, a hoih lo zong om. En ei pen a mi hi lo zaw in, minam khat ci hi lo zaw in, en pen a system a dia ma kipangin ah federal democracy ci ideology tua sanna a nei khempeuh tawh kipawlkhop ding pen kihanciam den, kisial loh theihtheih ding kihanciam den. Ahi hangin ah federal democracy deih lo a, keimah in ah galkap ukna tawh ukkawm nuam ing a ci peuhmah hi leh i sanggam unau khat ahi zongah a kilangpan dih leh piang thei ngiat lo ci hi leh lungdam ei. In ukkathate zong a dangte zong a kisam dan a nong dawnpih uh le mate. Hi mai, tua khit ciang a masa lai a nang na gen tu Yakhainte bang hi leh pen a thupi mahmah ta. Tu a gei a Bangladesh te zong hong kiho ta mate. Tua ciang hi UN te bang hi leh zong amau pathum hi zaw lo a, UN te ngiah in zong amau ko lai a sa tuai ta maw. Nidang lai a hi leh UN te tawh a kiho na di hi leh pen စစ်ကောင်စီအစိုးရ တာဝန်ရှိတဲ့ tawh amau kiho masa kul di mate. Tu hi leh pen Yakhain အစိုးရ te tawh amau direct a kiho ta ci leh amau i hamphatna pen deih taka kithu tuk tuah taka kido hi ciang maw. Amau hanciamna zong sawm mahmah ta in tu tu. Nidang lai a zong hanciam toto, hanciam toto, nidang lai a zong a ne a cing a အောင်မြင်မှု SAC pen lawk zo mahmah ci o, ei revolution a kipan masa a zong. Tu tung revolution ana teng taktak ciang pen amau deih taka kihanciam in zong result zong kitheih pah maw. In India အစိုးရ in zong a tamzaw kiho ta cin. Tua khit ciang hi သတင်းစာ သတင်းမီဒီယာ sung a zong kimu in. Tua Yakhain makaipa bang India gam a a baih laitak India mite a mu nuam ngiat a pai in ngeingai ci zong om ci maw, kithuza hi. Tua dan a zong amau thupi sa mahmah zong တကယ့်ကို hero လို့ သဘောထားတာပေါ့နော်။ Tua dan a in tu tua leh ei mi sung a zong amau i result pen amau hanciam deih taka do a gam uh amau a mun amau amau deih taka kithu tuah taka la amau Yakhain sung a zong minam tuamtuam om veve di hi a mate, a ရိုးရာဓလေ့ haw zong kibang lo, kei bang ka sang ka lai a Yakhain te om in khat le khat a ရိုးရာ te zong a kibang lo tampi om peuhmah e. Ahi hang a deih taka kithu tuah taka kido hi ciang pen tu a zo lam manaw hi ta maw. Tung a gam hi India gam hi zong, a na khatte hi zong kiho ta, တရားဝင် a kiho ta ci o. Ya India pen တရားဝင် lian a pen ကြော်ငြာ nai lo hi a သတင်း khawng a pen zak kiaukiau ta maw. In tua leh ei mi sung a tu laitak bang hi leh Tidim a lat leh ei a dia bang phattuamna om di. Tua Tidim na lat hang a hi, bang ci dia Tidim khua sung sia di lo nga ei mi a dia bang phattuamna om di cia. Mipi bek hi lo in pawlkhat makai dia dinmun a omte maw, pil mahmah cite, laitak neite nung hong a kam khat kam nih tua dan a social media tung khawng a reaction lo lo, ahih kei leh zong thugen lo lo dan khat a zong mu e maw, mu na ci ciang a tel nai lo maw, ahih kei leh tua lamsan pen ei lam pansan a, ei ZRA PDF Zo lam pansan a mipi tung a a sinpiah zo lo maw ci dan a maw, tua hi ciang hi Tidim a lat zo leh ei a dia bang phattuamna om di, a diakdiak in Zomi a di bang phattuamna om di, Zogam a di bang phattuamna om di ci pen tawm khat a tum kim a nong gen sak kei thei di a. Tidim i lak zawh kei leh ei le ei kum tampi khayai ngenngen i ngah lohna pen en aw za nei lo hi man ahi ve. Tun Tidim la le hang ei thu thu khayai sang a lian zaw zong ei le ei kipia thei. Kuamah langsai thei lo, hong tuh thei lo. In i Tedim sungah zong nidanga hileh hua khua village maw, yua pawlkhat myo a ding hanciamciam ngah zo mahmah lo, thu nei lo photphot hi ve hang. Tun ei pen a ngen ding hi lo inah, koi no khua ah mi le inn tam inah myo sen ding i cih hoih i sak le en pia thei hi lo. Tua khit cianginah a tawpna minam min khawng ei le ei ki-uk masiah pen hua kumpi hi kumpi kiangah Zomi hong ciaptehsak un hi kei ding. En la zo leng ei thu hi lo ve ne. En i lak zawh kei mi kiang ah hong tan matsak ung cihcih kei ding in tua khawng pho lo. Ei thu. I Tedim khuamin bang i laih nop le ei thu hi ding. I lak zawh le maw. Tua i kei le siau thapai ding inah hong ve hiau lo khat inah ama thu thu, ama thu thu tawh ei piang ni. Tua i maninah i gam i lei pen minam pau ham ei thu thu a hih nop le pen i gam en la le hang kuaman hong sai thei lo ding. Tua i manin la zo hi le hang i tangthu ah sang a lai kisinte ah Lai Siangtho sin ni ei cih le ei thu kuaman sai thei lo. Hih i tangthute ah Zosuan tate thu teng sin ni ei cih ei thu. Tua khit teh biakinn khawng i lam ding cianga koi dana lam ding cih khawng nidang hi le permit kisiau kingah pakpak lo, singlamteh khawng kiphuksak maw. Phalna hi lo. A hiang ei gam en uk leng koi mun a suang nuam hi lele ei thu hi lele. Pawi bawl ding koi tanga bawl nuam ei thu. Nipidaw pana hong kiphal nai lo cihcih hi nawn lo ding. Tua manin i pau, i ngeina, i biakna, i upnate pen ei le ei thu hi ding. Sumbawlna zong ei mi bang a taktak tam hiau lo i ve, ei le ei tam kisak kei hanga a leitunga ding tam hiau lo. Hih tenga dinga setyong a hoih mahmah khat hih ziau leng nuntak khop nading haksa hiau pek mah lo. A tua pen en i gam en uk zo le hang, en pan le hang ei thu. I gamgi teng pana India tawh kizopna pen Khalkha ai ke Nipidaw ah va dotdot kul lo. Ai a Mizoram kumpi tawh ei a level khat a kiho ding. Hita lampi hong ni, hong paisak vo, hong lut vo ci ei thu hong hi ding. Tua i kei zenzen lala nung kum bang census khawng hih cianga i minam min hong kitipi uh kha leh tua na gelh vo, tua na gelh vo cih pen ei thu ahi loh man ahi ve. A huate, hun ei dang khatte i amen piak ding ei a ut mahmah. A ngen kei. Tua pen mi khutnuai omna hi na. Tua i manin i gam la zo le hang na khempeuh pen a sia pha khentat theihna Pasian ei khut sung pe ding. I lak zawh kei lala a la zo thu nih om inah ukna buluhte khutnuai a om suak suak ding inah ka minam min uh hong tipiuhsak un ci ngen zel ding. Ai kei leh ka lai hong sinsak un hi zel ding. Biakinn lam nuam hong ci hong phal kei leh thu ngen kei ding, buai kei ding. Singlamteh suang nuam hong phal kei tua hi ding. Pawi bawl thei lo. Zomi Nam Ni bawl nuam. Tua nangawn pen na bawl ken ci leh kibawl zo lo hi ven. 2019, 20 dong a theite nong theihciamteh lai leu cin Tedim ah Zomi Nam Ni bawl kha nong kipia lo a kibawl kha lo ken thei siset lai. A tuate khong amau phalna hi den kei ding. Tua ai kei le lai le lah Tedim a deih mahmah SAC ahi lo a dangten hong uk lai kha thei ding en la kei leng maw. Tua hun cianga Shan banga le ahi a gal pana kap sim kiaukiau, kap tai zel, kap tai zel cih dinmun ei hi dihdih ding e. Tua ta tai ina hong kidelh ahih cianga gam nawl lam tai kik. Tua khit ciang zan a delh leuleu ci dan level ki-ut lo. Ei en la ding, i mipihte tawh kitel toto ding, biakna, upna, ngeina, tangthu, laisinna le sumbawlna en zaza hi ding. Midangte tawh zong level khat a kiho ding. Amau nuai a la om lo ding. En la va simmawh thei tuan lo a hiang level khat a kiho ding. Tua ding a Mindat in hong ngak ta, i mai a om ta. Matupi in hong ngak ta. Kanpalet in hong ngak ta. Falam ten hong ngak ding a ready ta. In ei khong bek a cian lai ding i cianga tua hanga i hanciam kei na hi ci hong dawng nuam ing ei. Kipan cila kipan tuni dong cei NUG tawh, တော်လှန်ရေး NUG tawh kica bana i si tan i tamai maw. Tate pin bang zatak thupi. Hi kum li sunga zong a thupi mah bang e. Hi tu kum တော်လှန်ရေး a man kheta ca hi zong maw. In ta kica hi i Tidim i la kheta ca hi zong e a dia. NUG le hi သံရေး တမန်ရေး le hi ဘဏ္ဍာရေး maw, bangzah ta thupi ci khawng pen tawmkhat a tum kim a nong ရှင်းပြ thei dia. Tua hi ciang a tawpna a gen na dia, hi kipan cil a kipan tuni dong ciang gal kido a, hi mipi in tektak a panpih maw, gal kidona pen SAC pawlkhatte pen SAC pen, SAC A pen ong zo kit nawh lo dia maw, zah dong ciang a tamzaw kigen, တော်လှန်ရေး ခေါင်းဆောင်te in kigen. A tawpna ong zo kit phial le zong ei dinmun pen a tamzaw amau sang in kikim zaw, tua ciang amau sang zong ta zaw nung phial tai, amau bang baleng kapna om kei le pen ei pen ong zo di hi nawh lo e maw. Tua ciang နောက်ဆုံး တော်လှန်ရေး pen i zo phial kei le zong amau tawh ei hi SAC tawh pen maw, တော်လှန်ရေး သမားte tawh bangci dinmun ong tung di maw. Tua khat tawmkhat ong gen sak thei dia, ka thei nop tam kei. Ina a thu a gal hi i gam a ding na i sep teh lungsim khauhsak kul, lau kei un ci hi lo, kilau thei lua. Patau kei un ci hi lo, kipatau thei lua. Ahi hang a i lungsim i khiat leh kipat ma a lel khin suak. Tua ciang a lau pipi mah a, launa lungsim kizosak lo, a om lo hi lo. Dipkuatna a om lo hi lo. Tua pen revolution thu na ngaihsun kei un la, revolution thu hi leh na mitkha ko teng koih thapai nu cin a. Leitung nuntakna thu na ngaihsun leu cin, lau zawh thu tawh pan le hang kizin khia lo ding. Inn pan pusuak leng, sangkah leng kisimmawh kha leh, ka siamahte in hong sat kha leh, ka lawm ka gualte in hong zawhthawh kha leh, mawtaw tuang leng accident kha leng, lau zawh thu tawh a kilau patau na lungsim a om lo hi lo, kipatau thei. Ahi hang tua tawh, tua i kizawhsak nak le bel bangmah bangmah a kipiang lo ding. A tua lau pipi mah a, Kawlpau zong thei lo teng mah, lau pipi mah a launa lungsim kizosak lo a, tua Tanintharyi khong va tungsuk, Tanintharyi kawhtawng pana Thai nawk phei, a Thai pau thei peuhmah lo nawk phei, Thai pana Mali tung, a tua bangmah thei lo teng mah US tung, i launa lungsim i kizawhsak loh cianga kitung ahi ve. Tua kikala bangzah vei kiman ciamteh leu cian, tua kikala mawtaw sunga bangzah vei kikhum kisel, Thai, Mali a palikten bangzah vei hong delh. I launa lungsim i kizawhsak loh cia gual kizo pan e maw. Tua ciang hi tenga ko a om teng zong pen a pum hangsan gawp hi peuhmah lo, a lau lo zong hi lo, ahi hanga cihcih dana a tawl lo zong hi lo, a buai lo zong hi lo, kizosak lo. In a ko pen a ko hi a nong muh pak teng uh hi ina, ko sanga a kipiakhia zaw te tampi a om, zahtak huai mahmah. A bil gei kha thau tang a lengleng, bom kikhiat tawh a ihmu om liang uh. Amau zah lau lo hi peuhmah lo. In a lauhuai dan ei sang thei zaw uh hi. Thei zaw ih cianga, a hiang tua launa lungsim kizosak lo, a kizawhsak loh cianga amau gal zo suak pan. Tua ahih manin i minam kalsuanna ah lau theihtheih nading hong kibawl in Seida Sising i pen amau 2021 February kha kipan mipi lungpho, February le March ciang hong et, hong en cik phot uh. April kha khawng teh mi thah kipan, inn hal kipan, buluh kipan, i lau nadinga hong bawl uh. Biakna tawh hong sutuah. Pawlkhat sung bang na theih, a thei man zong om lai nu cina. Zangkong ah tatsiate pen Chin tatte cih nangawn ah ei le ei kisiat nadinga hong kidaisak. Tua ih cianga ko Zomite galkap om nawn peuhmah kei ung cia a kisin piah kei. Tua dana om ina, tua ciang tawh na puk le lah a puk ding mah hi ta, na level niam lo ta. Tua ih cianga tua ciang tawh na puk le paulap zong lo ding ina, a puk hi ngei ci lo ding ina, a ding laite, kipawlnate ko lo ding. Cia tua thupi. In tua pen tom gen le hang, to lungsim i neih ding thupi. To lungsim nei le hang, kei pen a makaih ding hi zaw ing ei. Kei pen nasepna ah a makai ding, thu le la a vaihawm ding cih lungsim, to lungsim i neih masiah Kigual zo lo ding. Tua lungsim neiten makai ka hih teh lung kikiasak kei ning ei cih lungsim kinei e maw. Tua ahih cianga hih colonization cih ukcipna, minam dangte ukcipna nuai a omte bang amau Takhin Aung San a kicih kei khawng pen tua lungsim kiguan ngiat uh e. Takhin cih min kipia ngiat. Sal hi zenzen lo hi teh cih a lungsim khauh nadinga. Tua pen Kawlte a Takhin Bahing cih khawng bang khawng maw. Kawlte a gentehna i lak bek hi in hih dan lungsim pen India a Gandhi ten zong na pia, Africa Mandela ten zong tua to lungsim guan. US a Martin Luther King Junior te khawng zong to lungsim guan. Nidangte liangko kikhimna om ding, mivom mikang kikhen lo ding cih to lungsim a neih uh ciang bek a kal khat a kisuan beh zo pan hi. Hi tua ahih manin ah eite zong hih sal lungsim pan to lungsim hanciam ni in ah, ei pen, hih pen kei uk ding gam hi ve aw, hih pen mipite i thuneih nading hi ve aw cih to lungsim i neih kul ding. Tua khit teh pawlkhat in ah, ZFU kipat cil lai tha pia mah hi veng. Kha thum khit teh tua na thugen uh ahih kei leh tua na lai gelh uh cih tawh ka lungkia cin. Kiasak lo liangin hong langpan e maw. Hong langpan ZFU langpan ciang hi lo, a tawpna a tawlan in a leng langpan zezen in ah. Tua pen kipawlna ah thanemna khat le nih, ahih kei khialhna khat le nih kiau tawh na lungkiat ding le leitung bup ah nang lut theih ding kipawlna khat zong om lo ding. Vantung tun teh, vantung i tun leh, hi lo dia. Vantung tun teh Pasian makaihna bek ahi ve, paulap om lo, khialhna om lo. Tua hi in ah ZFU pan a zong ko hoih den ung kici pek mah lo. Thanemna zong om mah. Om kei a cite a zuau hi zaw. A hiang khat le nih ciang tawh ZFU langpan om, tua ciang zong kingah lai. Tua lai i sem lo ciang zong kingah lai. Langpan cih level pen i hih leh ei pen i lungsim a man lo zaw hi. Koimah ah qualify lo ding, leitungah koimah kipawlna, koimah na khat ah qualify lo ding hi hang cih lungsim lam kigen ni in ah. Bandai lam ahih leh hih i Tedim Tonzang pen tangtawng a kipan a a zawng pen, Chin State a zawng pen, Chin Pyine a zawng pen, mi 75,000 pen zawnna cih piciang nuai ah om hi ve. 75,000 pen zawnna piciang ah om in ah, a 73%. Hi in nidang a ken tua limtak ka leih lai hi in ah. Khasum pan a, khasum i ngah zah i 75% pen nek le dawn a bei. Tua ahih ciang a i khasum i 25 ya khainung pen pilsin nading a tuition man tawh bei ziau. Ahih kei leh cidam tak nading a zong bangmah kipia zo nawn lo. Thakhauh nading zong kipia lo. In Zomi sungah i pumpi khawng a neu keina khawng ahih kei leh i bil lam, khuak lam, mit lam, i thanemna pen vitamin kician zawk in a zo lo ahi ve. Tua pen dictatorship nuai i om sung hi in ah. Tuna hih Bandai ah tua le Tedim Tonzang ah bangmah piang hiau lo. Bangci kivak ding cih gen le hang thu nih hong gen ning in ah. Leitung bup ah gam sung sum piang tawh a hau gam tam het lo. Arab a yinan tawh a haute khawng hi dingin tua zong pen hauh, cipia hauh man hi in ah, amau sungah zong kiman, bayin sanit mah tua tawh om hi in ah. Gam sung sum piang tawh a hau lua tam khol lo. Africa bang pen leisung sum piang hanga kithat, kido, kitawng buai zaw lai uh. Tuhun cianga pilna tawh kihi hun ahih ciangin ah, ia pen Singapore, ei mite zong tampi hamsatna tungtawn a nasem dia kitung khin. Singapore ah a tui dawn ding nangawn a lei uh. Ahi hanga leitung bup ah hau pen pawl pilna tawh nasem uh ahih cianga. Tua ahih manin ah hih i Zoland bangin, ZFU bangin ah, ZFU tawh kizom sang naupang a kah 6,000 val om. IT niping a kihilh, Zoland University zong kinei. Pilna tha kipia mahmah, kipanpih mahmah. A sun a zan a lampi a kizonsak, kisemsuak lai ding. Tua khat om. Tua khit ciangin ah border trade a cih, border trade bang pen limtak hih thei le hang, ei en i siam a gamgi teng le i gam mipite khuasung i tun nak leh Manipur, ahi Manipur ahi zong a diakdiak in ah Mizoram a kipan India pawlkhat pen ei tawh level khat a sumbawl khawm thei leng ei mipite a ciangciang pen tampi nek ding om. Nidang a zong i theih loh man hi in ah i sum tua gamgi pan a kingah billion bang a om hi in ah tua pen galkap kumpite a kipia ngekngek ahi ve, en ne kha peuhmah lo. Tua pen tuna en hih thei le hang i siam nak leh en i uk thei leh hi thei ding, kinungta thei lo ding. Tua cianga i gamveng Falamte tawh semkhawm ding a kipan maw, tua om ding hi. Tua khit ciang tomna tai taman gi ai level cici dan in ah en i gam i uk zawh kei leh mi nuai a om ding. Mi in ah tua meeting na kah uh hong ci leh kah ding, tua na gen uh hong ci leh gen ding, yes na ci uh ci leh yes ci ding. In a ngen a kun bekbek hi ding. Ahi hang i gam hi zo le hang ei tawh level khat a kikum khawm ding. In India kumpi tawh hih mun hih mun ah lampi bawl ni ci kikum hi zaw e. Ahi hi leh no a ding la hoih, ko a ding la hoih ci a kikum hi thei ding. Tua khit teh ahi Rakhine te maw, Kawlte tawh maw, bang maw, tua tawh ahi zaw tawh na UN te tawh ahi zong a amau kiang a ngen leh amau nuai ah mi ta yat khan hi lo ding in ah level khat a sui nui ngih nai tua hi ding in ah en i huh hun zong om ding, amau huh hun zong om ding. Tua level i tun kei leh pen ei pen a ngen amau hong hehpih zenzen leh a nak thei liailiai cih dinmun kitung den ding hi cih tua hong tua ci dawn nuam ing ei.